Thai paina hini naitugui tognai rongni bagai kaisa Koktwma kaham Raja Khor Aguli ni ILS sakham nok bai nangjak Subrai Academy Gana o Nepali bosti amchayo ada kani Thai phaljaknai norok o Thaino painani mujungui tongkhe daktino 9863841797 kokduk lombor bai kwrwi kok sawi mannai joyawi naitongdi nokbar news ni mangpliwo